Mumbai khawpuia May ni 16, 2023 khan Bollywood megastar Amitabh Bachchan le film star mi inlar tak Anushka Sharma chu Mumbai-a traffic jam leiin two wheelers-a an chuong ve a. Amitabh Bachchan chun hmel hriet ngai loin bike-in a phur chu a lawm leiin a thlalak le Twitter hai lawmthu a hril a. Anushka Sharma ruok chu midangin bike-a an chuong lai chu an post ve. Mi inlar ve ve, mi naran anga two wheelers-a an chuong chu a viral hle ta a. Vangduoithlak takin anni phurtuhai chun helmet an lo khum naw ve ve el ta a. Amitabh le Anushka khawm chun an khum chuong naw a. Police-in an lo man a. Dan bawsiet an ni angin bike khaltu Amitabh phurtu chu cheng 1000 an fine tir a. Anushka phurtu hi cheng 15000 an fine tir thung a nih. A san chu a fine rawnna san chu a lekhahai an hang check khan lekha pakhat khawm a phur ta naw leiin a fine rawn bik nia hril a nih. Hi hi ei hung suklangna san tak chu ieng angin mi thiem mi var, mi insang lo ni hai sien la khawm dan chu dan a ni angin an in fine tir ve a nih. Mi naran ni loa bike-a an hang chuong hi a viral hle bawk a. Chuleiin chun hi hi thu hi ei hung suklang ve a nih.